Жиндие русас изну кьулеб гьечӀила тӀарикъат бусизе, жиндие бусизе бевлищинаб. Суал лъикӀаб суал буго. Щайнамунани жакъ гӀемераб батӀа-батӀияб жо дандчӀвалел заман буго. О, русасда цӀеханани базаралде инищинаб гъос изну кьула гъолъие. Цоги бакӀалде инищилан гъоб кьела гъос. Гурищха? Яги йичаризе жиндав цадахъ ячила гъос хой, амма чӀумал хъатине ккун Аллагь рехсезе гъосда цинги аллергия бал. Ну, гьединан жо бегьуларо. Суал буго, больницаялде улищ улелъидал? Гьединанго гӀелму тӀалаб гьаби фарз ккола бусурбанчиясеги бусурбан чӀужугӀадамалъе батӀалъи. Я русас малъизе ккола гъоб, яги русас гъой тӀуйитӀизе ккола, яги живго вукӀине ккола жинда батӀинал унтаби тӀаса инаризе кӀулевлъун, яги жив вукӀине ккола жинца гъой инаризе кӀулезухъе ячун сагъ гьаюлевлъун. Нилъеда бихьула, рекӀел клапан хисизе нилъ Москвалде ула дунъя батанщинал харжалги кьун. РекӀел клапан чияс хисунин абун, дунялалъул дагьал къуял цӀикӀкӀула, амма магӀнавияб клапан хвараб маха абадияб рокъ восухула. Гьебги лъазе ккола нилъеда. Гьел цо щибго гӀакълу гьечӀоги гӀабдал гӀадин чи вукӀизе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца загьирияб черх сагъ гьабулеб гӀадинан, батӀинияб черхги сагъ гьабизе ккун. Инсан щив чи кколев? Инсан ккола кӀиго гӀаламалдасан вуцарав чи. ЧӀужугӀадамал цо букьараб жо гьабулеб бугунани, гурищха, хинкӀал. ХинкӀазе содаги бала, цӀанги бала, жиги-жиги бетарах тӀула, цинги лъикӀ бачӀизе гъоб, цинги хасал гьарулел жало, лъим къварагӀула гъолъие, ханжу къварагӀула гъолъие, гъодинанго гъолъ гъо буцун хинкӀ абулеб гӀадинан, гьабураб гӀадинан, инсанги вуго Аллагьас кӀиго гӀаламалдалъун гӀуцӀарав. Цо ккола гьаб гӀалам, нилъ жинда жанир ругел гӀалам, гӀаламул халкъ жинда абулеб, цоги гӀалам ккола гӀаламул амр абулеб тӀасияб гӀалам. Гьеб тӀасияб гӀалам цинги нилъер гьелдехун бухьен букӀиялдасан ккола, Аллагьас Къуръаналда жанир рехсулев вугеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي». Дуда цӀехезе бугила рухӀалдасан, Аллагьас гьабураб чӀаголъи, ва гьединанго гьидаят, тӀуритӀи, Аллагьас гьабураб чӀаголъиялдасан цинги цӀехезе бугила, инсанасул черхалъулъ гьабураб, дуца гьеб гьабейила, гьебила, цинги Аллагьасул гӀелмуялдасан бугин, Аллагьасда гурони гьеб лъалареб, лъалездаги дагьаб гурони гьеб лъалареб, камилаб куцалъ гьелъул хӀакъикъат Аллагьасда гурони жиб лъалареб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел гӀаламул халкъ бусанани гьаваялдасан, лъедасан, цӀадудасан, ракьалдасан, цинги гъоб бакӀарараб махалъ лъугьана инсанасул ракьалъул структура бичиясулъ. Инсанасул лъугьана сабгӀиял, жанавариял сифатал, хӀайваниял сифатал, шайтӀаниял сифатал, раббаниял сифатал, дун абулел сифатал, тӀагӀизеги бегьуларел, цӀикӀкӀизеги бегьуларел. Пиччини жаниб газ, пиччини жаниб бензин, пиччини жаниб цӀул гӀадинан, дагьлъанани хинлъиги кьолареб, цӀикӀкӀанани рукъги бухӀулеб. Гьеб киналъего регулировка рекъезабизе кканани къварагӀула, нилъеца цо кӀудияб зданиялъе кочегаркалъун, хири-хирияб германский оборудование бачӀараб маха букьарав пич бакулев чи виччаларо, кинабго техника лъалев чи вачула. Гурищха? Гъолъие къварагӀула кинабго лъалев чи, кинабниги температура рекъезабизе, цо къуялъ гъоб бачокги лъел кьвагьун, зудувусун гъовги гъов зданияги батичӀого букӀизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. СабгӀиял жанавариял сифатасан лъугьана хӀикъ, ццин бахъи, Аллагьасе гӀоло гуреб хьами, чӀвай, хъвей, хӀайванияб хъагӀи, хъантӀи, шагьватал жакъа нилъ цӀун ругел, шайтӀанияб хӀасад, къуси, хӀила, хидагӀ, макру кьабун цӀун бугеб, раббанияб, гьеб ккола рубубият, Аллагьасдехун дагӀба бай, чӀухӀи, кибру, гӀадамазул яшав хьвади, нилъеда бихьула, лагълъун хьвадулев чиго ватуларо, букьарал цинги русаниги ниж руса, нуж руса. Цинги нилъеда гӀубудият малъизе кканани, гӀубудияталъул даражаялде нилъ рачизе кканани чи къварагӀиларищха? КъварагӀичӀого вукӀуларо. Гьелъ хъвалеб кко ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьал рагӀаби, кутакаласан цӀакъал рагӀаби. Ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун. ТӀарикъат абидалги хӀакъикъияб тӀарикъат. ТӀарикъат бусарабги гӀоларо, гъоб хӀалтӀизеги гьабизе ккола. Аптекаласа дараби русулуго гӀарац бугин абун, гьекъезе ккеларищ гъо кьвагӀаб букӀа, гьуинаб букӀа батӀа гьабичӀого. Машин бугин абун, бигьагулев вугин абун устарасухъе ана, кисай цӀун дарабиги рачӀана, полкада алъун вуго гъосул гъол, тӀасияб суналъги ана, гъолцин гьекъечӀого, цинги яги гьекъаниги тартиб гьечӀого, гъозул бардакги абун нахъеги вачӀана, гъов чиясе сахлъиялъ щиб кьел? Ихлас камиллъулареб, ракӀбацӀцӀалъи тӀарикъат гуределъун, тазкият бачӀунареб, талкъин гьечӀеб зикруялъ, ай хӀакъикъияв муршидас малъичӀеб зикруялъ. Ай, малъаралъ гуруго гьеб бачӀуларила, напсул аммараталъул сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого, зикраби чияс гьаризе ккола, нилъеца цебехун рехсухъе, хӀакъикъаталда аварагасда нахърилълъи бугел гьел гӀадамазе жодоца Аллагь гӀемер рехсаравинаб.